Nrog kuv yeej swb mas. Tso li koj kom twb ntug dab na. Txhob ntshai mas nyuaj xwb. Nrog heev kawg os. Niag nrad ntug dab dua cas. Niag nrad yog hlob niag pem no yom. Nrau tag tsaws ua thiaj yog nyuj sib nrau. Ua yog, tab tom zoo saib koj yog. Txhob cub mas, ces nws nrau nws mas yog yog. Ua yog, txhob cub, txhob cub. Thiaj txhob rub. Ua li ko koj tuav, koj tuav rov qab mas. Tsis tsuj li. Nqees tej yog. Koj npawg. Niag twg niag loj ni. Tab kom them. Sib xwb koj tuag sib ntaus li. Yog ob txhais txhawb nploog mas muab ob khob cawv koj. Ntws swb. Twv nyiaj, twv nyiaj.